Peb tis coj los li no mus tso hais li no ces thaum twg nws tsoo cub no thiab cub no ces peb kiam koob npas yom, nce ces peb TP nyob rau saum no. Ces yog ab yuav nrhiav cub qhaub ntxiv no ces tis cov ab tsi los mais mus tso hais mais, ces nws los tsoo cub no ces ib mam kiam koob npas, nws los tsoo cub no ib kuj kiam koob npas ces ib taab SL nyob rau hauv no ces ib taab TP saum no ne, nws tsoo cub no nws mus tsoo cub saum no ces ib mam muab pib. Ces yog tias ab yuav nrhiav cub qhaub tau pais no xwb yom, ces tis cov li no mus saum no xwb na. Ces thaum twg nws tsoo cub no thiab cub no ces ib mam kiam koob npas, tab sis mas tsis txhais tau tias ib sim phib npaum yees ntias xwb os. Ib nyas, tab sis mas thaum ib lub tuab no nyas ib mus sim phib npaum mas kom ib mab cai no yom. Ces thaum ib sim sim phib npaum lawm ib pho mab cai lawm ces nub mas neb na ib mus kawm tsuas thiab ni nub xa rau ib na. Lub yam cub no yom, ces nws kuj muaj FVG nyob cub no thiab, nws tseem muaj breaker block thiab no, ces nws muaj kaj los tsoo cub no, nws muaj kaj dib tua laib thiab, nws muaj kaj dib tua laib xoom thiab. Ho cub no nws kuj xam khas thiab, nws tseem muaj demand nyob cub no thiab ne. Ces nws los tsoo cub no nws kuj muaj kaj dib tua laib thiab no. Ces kaj sim phib npaum no mas tsis txhais tau tias peb sim phib npaum yees ntias xwb, peb tsum sim phib npaum los npaum rau peb cov thiab ni thiab mas peb thiaj pho mab cai na tias cub twg cub xam khas na yom. Nws nyob ib qho tua ya, lub yam time frame no na, time frame ib hnub na yom, ib tis cov los li no mus tso hais no ces thaum twg nws pov kaj tib mas nws los tsoo cub no mas yog tias nws dib tua laib ces nws, yog tias nws pes kham khwb na yom, ces nws tsis xam maj thab lub laib cub no nqes los. Ces thaum twg ib pom nws thab lub laib cub no nqes los ces nws muaj kaj rov qab los mus kuaj cub no ces nws muaj kaj thub los txog hauv no, thiab ob cub hauv no mas nws mam rov qab dib tua laib xoom no. Xoom ntau mas hnub sim sim mas nws phib npaum no mas yog thaum twg nws rov qab nqes los thab lub cub no na yom, ces nws muaj kaj los mus tsoo ces nws rov qab nqes los txog hauv no. Ces vib thi kas sim phib npaum ces pab mas no, ho lub yam cub no ne, lub yam cub no ne yom, koj saib ib tis cov los no mus tso hais no ne yom. Ces tam sim no nws phab nyas nqes los thab lub os, ces tej zaum nws muaj kaj rov qab nce mus kuaj no ces nws rov qab nqes los txog cub no thiab cub no nws rov qab nce no na. Ces ib xam maj kev kam lais xab xab nyob rau, tab sis mas yog tias ib sim phib npaum no mas ib xob all in no, yog ib all in no mas time frame qhais no mas nws pheej tsis tshuav laib piaj na, tsis tias ib xiam no yom, ces nws pheej nyiam ua saib mus los los tias ib lub phoj, yog ib lub phoj me tias ib lub phoj tawg ntej thiab na. Ces yog tias ib lub nab xiam tias ib xob all in, ces thaum twg nws tsoo cub no thiab cub no ces yog ib all in ces ib mam li nrhiav cub all in nyob rau ob cub no mas nws thiaj li tsis tshuav xiaj na. Ces vib thi kas sim phib npaum ces pab mas no na.